PC Montaj kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra sizlerle güzel bir video paylaşacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten virüs dolayısıyla ve işlerin yoğunluğundan dolayı epey zamandır video çekemiyordum. Şimdi güzel bir montaj çıktı arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşacağım ben. Anakartımız AM4 tabanlı X570 chipsetine sahip. MSI MPG X570 Gaming Pro Carbon Wi-Fi modeli arkadaşlar. AMD'nin 3000 serisinin bütün işlemcilerini destekliyor bu anakartlar. Burada da yazdığı gibi görüyorsunuz. 2000 ve 3000 serisiyle uyumludur yazıyor. Bu anakartta kullanacağımız işlemci AMD Ryzen 9. Şöyle göstereyim. 3900X arkadaşlar. 12 çekirdek, 24 thread. Bayağı güçlü bir işlemci bu arkadaşlar. 70 MB cache birliği var, görüyorsunuz zaten. RGB özellikle bir fana sahip bu. Kutusu da bayağı sağlam. Güzel bir kutusu var. Ryzen 9 arkadaşlar bu. Bu sistemde kullanacağımız RAM'ler Kingston HyperX Predator serisi. 16 GB 3000 MHz toplam 2 tane 32 GB'lık RAM'imiz var arkadaşlar. Şu şekilde. SSD olarak Samsung'un 970 Evo serisi SSD'yi kullanıyoruz. 500 GB M2 NVMe PCI Express SSD bu arkadaşlar. 3000 küsurlarda okuma yazma hızına sahip. Sistemde kullanacağımız ekran kartı Asus'un ROG Strix Gaming modeli arkadaşlar. RTX 2060 Super. 8 GB'lık bir ekran kartı bu. Görüyorsunuz. Klasik Strix tasarım var zaten. Kasamız Dark'ın Vision Pro serisi arkadaşlar. Güzel bir kasa. Montaj yaparken göreceksiniz. RGB fanlara sahip. Temperli yan paneli var. Kasa powersız. O yüzden Aircool'un yine K-Kes modeli 700 Watt 80 Plus bronz sertifikalı power'ını kullanacağız bu kasada. Parçalarımız bunlar. Bir de ayrıyetten diskimiz var arkadaşlar. Seagate'in Barracuda serisi. Parçalar bunlar. Parçaları birleştirip montaja başlıyorum. Sizlere de keyifli seyirler diliyorum.
Arkadaşlar montaj bitti. Montaj bu şekilde oldu. Önden görünüşü bu şekilde. Birazdan start vereceğim. Henüz start vermedim. Arka tarafta bu şekilde. Ancak bu kadar toplayabildim. Bayağı bir karmaşık. Muazzam bir kablo yığını var. Birazını buralara tepiştirdim. Şimdi bir görüntü alıp bakalım. Deneyelim. Açılacak mı? Ses ne lo? Şeyin mi? Ekran vartını falan. Şu an görüntü gelmiş olması lazım da. Heh. Sistem açıldı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada RAM'imizi görüyoruz. İşlemcimiz burada. Diskimiz burada. M2'yi burada göremiyoruz. Onu BIOS'tan veyahut da Windows kurulma ekranından görebilirsiniz. RGB'ler şu an kafasına göre yanıyor. Onu Windows kurup RGB senkronizasyon yaptıktan sonra kendiniz kontrol edebileceksiniz onda. Kasada bu şekilde. Bu fanların hepsi RGB özelliğine sahip bu arada. Şu an anakarttaki Rainbow yani ARGB'ye takılı olduğu için direktmen tek renk yanıyor. Onu sonradan tabii ki senkronize edebiliyorsunuz. Aynı şekilde ekran kartını, işlemci fanını, arkadaki fanı ve öndeki 3 tane fanı ayrıca şuradaki RGB'lerin hepsini senkronize şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Bu arada anakartın üzerinde bir tane fan var, görüyorsunuz şu an. Bu anakart çip soğutmak için koyulmuş buraya. Şu an çip ısınmadığı için çalışmıyor. Belli bir ısıya geldikten sonra kendisi otomatik açacaktır. Kasanın arka tarafında ve bu tarafta temperli cam kullanılmış. İçerisi tamamen görünüyor. Biraz karartma yapılmış tabii ki, böyle normal düz cam değil. Yani kasa güzel ama şu üst tarafı bayağı bir zorladı beni. Siz de videodan fark etmişsinizdir. Şuradaki kabloları takmak bayağı bir uğraştırdı. Montaj bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.